Parlamentu Nasionál sujere ba governu labele hasai orsamentu Komité Revizaun Orsamentu 2025, liu fali rendimentu sustentável estimativa. Kuarta-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, hodi diskute kona-ba Komité Revizaun Orsamentu 2025. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, ezekusaun orsamentu ida-ne'e sai preokupasaun ba Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e, ohin konsulta ho Primeiru-Ministru Xanana atu oinsá mak bele tau matan ba ezekusaun nian. Atualmente, ha'u iha na véspera do orsamentu, tau matan ba progresus ita-nia ezekusaun, ho servisu sira seluk ne'ebé ha'u mai konsulta no mós fó progresus atividades ne'ebé governu hala'o liga ho Parlamentu Nasionál, nune'e mós ho Parlamentu, ho Prezidente da Repúblika, ne'e mak ha'u mai hato'o para hodi bele iha koordenasaun di'ak entre as instituições do Estado. Nune'e mós ho señór Prezidente do Tribunal de Recursos, ha'u halo mós atividade hanesan ne'e para hodi update. Ida-ne'e de'it. Akompaña ezekusaun orsamentu. Ezekusaun orsamentu ida-ne'e mak ha'u preokupa i ha'u lori mai, mai konsulta ho señór Primeiru-Ministru katak, em geral, ita tau matan ba ezekusaun to'o primeiru semestre para hodi haree mais ou menos ita iha projeções até fim do ano, ita gasta hira, para ita hodi bele husu fali orsamentu tinan oin nian. Se lae, ita gasta ki'ikoan, maibé ita hakarak husu boot liu iha tinan oin, como é que bele justifika ida-ne'e? Ida-ne'e mak ha'u mai husu para iha Komité Revizaun do Orsamentu, hodi bele haree didi'ak para ita labele foti liu RSE para atividades korrentes ninian. I señór Primeiru-Ministru mós agradese informasaun ida-ne'e tanba ezekusaun do orsamentu do primeiru semestre, no mós nia dezempeñu to'o ona Parlamentu, i ami sei debate antes do Orsamentu Jerál do Estadu. Ida-ne'e de'it. Ya. Karik bele ko'alia mós kona-ba data ba diskusaun orsamentu. Ne'e kan iha ona lei. Lei kan dia 1 de outubro, orsamentu tenke tama iha Parlamentu. I depois de audiénsias, prosesu sira-ne'e hotu, ya, ita posivelmente antes de novembru remata, ita bele iha ona orsamentu jerál ba tinan oin. Ne'e para hodi bele fó tempu ba Parlamentu mós halo audiénsia, hodi analiza didi'ak ninia progresu sira liga ho ezekusaun ne'ebé to'o ona iha Parlamentu, i ita haree mais ou menos o que que ita bele hetan tetu orsamentál ba tinan oin. Ya. Ok? Ya. Tanba ne'e, husu ba governu atu iha Komité Revizaun Orsamentu 2025, hodi bele haree didi'ak, no labele hasai liu rendimentu sustentável estimativa. No iha enkontru ne'e, xefe governu agradese tanba ezekusaun ba orsamentu primeiru trimestre, no mós orsamentu dezempeñu nian to'o ona Parlamentu, no sei halo debate molok ba Orsamentu Jerál Estadu. Portantu, tuir lei ne'ebé iha ona katak, iha loron 1 fulan Outubru orsamentu tenke tama ona iha Parlamentu Nasionál, depois de audiénsia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.